أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yer nou ti koumans lektir de 44e hadis dan Riyadus Salihin. Sete listwar de Umm Sulaim radiyallahu anha avek so misie Abu Talha radiyallahu anhu, ki zot ti ena enn zanfan ki ti malad. Donk, letan Abu Talha pa ti la, zanfan la finn intiqal, e letan linn retourne, madam la, Umm Sulaim, li finn azir dan enn fason extrememan saz, kot li finn fer boukou sabar, li pa finn anons so misie sa move nouvel la, ziska ki zot finn manze, zot finn pas lanwit ansam normalman, e apre tousala, lerla li finn anons misie la, e lerla zot inn al get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li finn fer dwa pou zot, ki Allah beni zot dan zot prozenitir. E donk, toutswit, madam la finn vinn an vwa de fami e li finn donn nesans enn zanfan apre. Kot nou trouve, atraver bann resi apre, bann dimoun ki vinn dan bann zenerasion apre, ki sa zanfan la finn gagn nef zanfan, e zot tou, donk, finn aprann Koran. Alor, nou kontign zistwar la. Donk, فحملت أم سليم رضي الله عنها, finn vinn an vwa de fami, donk, e lerla, قال: وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر وهي معه. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, kan madam la ti pre pou gagn zanfan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dan vwayaz. E zot ti al ansam avek li. Kouma nou trouve, kouma nou ti dir, ki Umm Sulaim, so misie, toultan zot ti pe rod bann lokazion pou res ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Anas bin Malik, madam la so garson, li, li ti res preske dan lakaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li ti a so servis pandan 10 an. Donk, وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتى المدينة من سفر لا يطرقها طروقا فدنوا من المدينة. Alor, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe vini depi vwayaz, li ti ena labitid pou pa rant, retourne aswar. Se pa an plin milie lanwit. Donk, li pa rekomande pou rantre an plin milie lanwit. Kifer? Parski sa lakaz la, bann dimoun ki dan lakaz la, madam la, li pa prepare pou resevwar misie la sa ler la. Sirtou sa lepok la, kan enn dimoun pe vwayaze, li pe vini, pa kone kan li pou rantre. Pena anons, pena radio, pena telefonn, pena ler ki avion pou aterir, tousala. Donk, li pa rantre. Kifer? Parski tansion li donn sa bann dimoun dan lakaz la difikilte, 3 er dimatin, dimoun rantre depi vwayaz, madam la pe dormi, aster la pa kone ki pou fer. Donk, li atann ki gramatin vini. Sa sete enn labitid ki ti ena. Me pou nou, azordi, li, bien souvan, li pa aplikab. Kifer? Parski nou kone exakteman, si enn misie inn vwayaze, par exanp, kan li pou vini, nou kone exakteman ki ler so avion pou aterir, kan loto pou vini, kan pou rantre. Donk, madam la, li fini prepare. Donk, فضربها المخاض, e dan sa vwayaz la mem ki madam la, Umm Sulaim, finn koumans gagn bann douler, donk, pou donn nesans sa zanfan la, فاحتبس عليها أبو طلحة وانطلق رسول صلى الله عليه وسلم. Donk, Abu Talha finn swazir pou res avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, malgre ki so madam dan sa leta la. قال, li dir, donk, يقول أبو طلحة: إنك لتعلم يا رب أنه يعجبني أن أخرج مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج. Li dir, "O Rab," li fer dwa Abu Talha, misie la, li dir, "To kone ki kantite mo kontan kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sorti, mo sorti ansam avek li. وأدخل معه إذا دخل, e kan li rantre, mo rant ansam avek li." Donk, misie la pa'nn rantre. قد احتبست بما ترى، تقول أم سليم. Alor, misie la, li pe dir, "O Allah, gete, aster la finn ariv sa sitiasion." Donk, li finn prefer pou res ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Umm Sulaim dir, "يا أبا طلحة," li dir ek so misie, "O Abu Talha, ما أجد الذي كنت أجد." Mo pa pe trouv, mo pa pe gagn okenn bann difikilte ki mo abitie gagne. Normalman, so bann zanfan ki ne avan, li zeneral, li normal ki enn madam gagn difikilte, gagn douler. Li dir, "Non, mo pa pe gagn sa bann difikilte la, aster la." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer dwa. E donk, anmemtan, li pe ankouraz so misie pou res ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki non, mo pa bizin swin aster la, la. Res avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. انطلق, donk ale. فانطلقنا, donk nou finn sorti, e Anas bin Malik radiyallahu anhu, selwi ki pe raport sa hadis la, li osi parey, li finn sorti. وضربها المخاض حين قدم فولدت غلاما. Donk, madam la finn gagn douler e donk li finn donn nesans a sa zanfan la, a enn garson. فقالت لي أمي, e Anas bin Malik radiyallahu anhu, li dir, mo mama inn dir mwa, donk sa madam la, se Anas bin Malik so mama, li dir, "يا أنس, O Anas, لا يرضعه أحد حتى تغدو به على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan lanwit sa, li dir, "O Anas, personn fode pa donn sa zanfan la bwar dile. Personn fode pa donn sa zanfan la bwar, osi lontan ki pa pran sa zanfan la, amenn kot Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam gramatin." Donk, فلما أصبح, kan finn ariv gramatin, احتملته فانطلقت به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكر تمام الحديث. Kan inn ariv, donk hadis la fini la. Riwayat la fini la, hadis la, donk, وذكر تمام الحديث, li dir lerla, Sahih Muslim, li pe dir ki lerla li kontign rakont hadis la kouma li ete, nou kone kouma li ete, se ki Anas bin Malik radiyallahu anhu finn pran zanfan la, ansam avek tam, finn ale, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer tahnik. Linn pran sa tam la, linn met sa dan so labous, lerla linn donn sa dan labous sa zanfan la. Get mama la so iman, Umm Sulaim, so relasion ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, personn fode pa fer zanfan la bwar. Atann gramatin, amenn li kot Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Fode premie zafer ki rant dan so labous, se lasaliv de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ansam avek tam. Sa sete iman Umm Sulaim radiyallahu anha. Alor sa sete enn gran madam, ena boukou riwayat lor li. Linn temwagn boukou bann moudizat de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Par exanp, enn fwa, li ti ramas enn lakrem ki bann la ti pe manze. Ena dimoun tradwir sa kouma manteg. Me li enn manteg bien rafine, ki nou kapav apel enn lakrem, kot bann la ti pe manz sa avek roti. Alor ki arive, kan zot tir dile, tousala, ena enn prodwi ki forme lao, li kouma manteg, enn lakrem koumsa. Alor, gagn tiginn sa, sak fwa ou bwi dile, ou gagn tiginn. Alor, madam la, Umm Sulaim, ki li ti pe fer, li ti pe ramas sa. Tiginn, tiginn, li ramase, tiginn, tiginn, li ramase, ziska ki so bol inn ranpli, lerla li finn avoy sa an kado a Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Li finn fer enn tifi ale, enn so bann tifi adoptiv. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan inn gagn sa, linn devid bol la, inn retourn li so bol vid. Letan tifi la al retourn bol la so mama, li pran bol la, li apandan laba, finalman bol la plin. Telman li plin avek sa lakrem la, ki sa inn koumans deborde, inn koumans koule. Lerla, Umm Sulaim dir tifi la, "Be mo'nn dir twa, al donn sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam." Li pa'nn pran. Al get li, "Ya Rasoulallah, ou pa'nn pran kado ki mo'nn avoye?" Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ou'nn avoy kado, mo'nn pran, mwa osi mo'nn retourn kado." Donk Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se enn moudiza sa. Inn retourn li bol la vid, me selman kan linn gagn bol la, bol la plin, li pe ranpli, li pe devide, li pe deborde. E madam la, Umm Sulaim dir, "Nou finn konsom sa pandan 2 mwa." Sa tiginn lakrem la, zot inn konsom sa pandan 2 mwa. Sa se bann moudizat ki linn temwagne. Enn fwa, so misie Abu Talha rant lakaz, dir li, "Umm Sulaim, mo sorti ansam ek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, mo trouve li inpe feb, li paret fatige, li paret ki boukou letan li pa'nn gagn manze. Anou invit li pou manze lakaz." Ok, donk madam la inn koumans prepare, misie la inn al dan masjid, inn invit Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pou manze. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn vini avek tou so bann sahaba ki ti ansam ek li. Donk, bann la inn koumans gagn traka, pena ase manze dan lakaz, zot inn pran tou seki ena, zot inn prepare. Lerla bann dimoun la ti pe atann deor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir misie la, "Al pran 10 dimoun vini." Donk, 10 dimoun vini, 10 dimoun manze plin vant. Al pran lot 10 dimoun vini, donk, ale mem koumsa, ale mem koumsa ki Umm Sulaim dir, 70 a 80 dimoun inn manze sa zour la. Dan sa tiginn manze ki ti ena la, e manze inn reste toulour. Sa se bann moudizat de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ki madam la inn temwagne. Alor, so iman ti bien, bien for. Enn zour, li ti pran enn lans, li ti al dan san batay. Li ti pe al pou lager. Bann la, sa inn fer bann sahaba riye, me sa pou montre ou so, madam la so iman kouma ti ete. E li, zot ti kontan, li ek so misie toulede, ramas bann, donk zot ti kontan res avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e zot ti kontan ramas bann kiksoz ki ena taalouk avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kouma tabarrouk. Tabarrouk vedir enn kiksoz ki nou pran pou gagn barakat. Enn fwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti vinn get li lakaz, li pa ti la, donk Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn alonz lor so, anou dir sofa, e li finn gagn somey, e sa zour la ti pe fer bien so, donk linn transpire, so transpirasion inn tom lor sa meb la, sa sofa la. E Umm Sulaim ki'nn fer, linn pran enn ti boutey, linn ramas sa transpirasion la, pou li servi sa kouma parfin. Parski ti pe gagn parfin ladan, e donk linn ramas sa pou servi sa kouma parfin. Anas bin Malik radiyallahu anhu, li ti pran seve de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Li ti amenn avek so mama pou zot garde kouma tabarrouk. Sa, bann sahaba pa ti pe rate sa. Ti dan period Hajj, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti raz latet, lerla sa bann seve ki tonbe la, sakenn inn ramas enn tigit, inn amene. Mem kan li ti pe fer wazou, kan li ti pe krase, mem flem ki ti pe sorti, zot ti pe ramas sa, zot ti pe pas lor zot figir. Pou tabarrouk avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn fwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti vinn bwar delo kot zot, delo bwar dan bann ki fer an lapo. Donk, letan linn bwar ladan, sa plas kot linn poz so labous la, Umm Sulaim inn koup sa bout la, inn garde. Sa plas kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn poz so labous moubarak la, inn koup sa bout la, linn garde, tabarroukan. E donk sa, se iman sa bann dimoun la, Umm Sulaim. Alor, dan sa hadis la, boukou leson nou pran depi sa madam la, Umm Sulaim. Premie zafer, nou retourn lor sa evennman kot so zanfan inn mor la. Nou trouve ki kan enn zanfan mor, premie dimoun ki pli afekte, se madam la, se mama la. E li, ki kantite sabar linn bizin pran, pou ki li pa finn anons sa nouvel la dan enn fason brital, enn sok a so misie, li finn konport li normal e zot finn pas sa lanwit la normal, se gramatin ki li finn anons li. Alor sa se lexanp extraordiner de sabar. Se sa ki apel sabar, parski li finn krwar dan Allah subhanahu wa ta'ala so dekre. E li finn ena lespwar ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn zot seki lebien. Lot kiksoz ki nou aprann ankor, se ki napa donn enn dimoun enn nouvel dan enn fason brital, kot sa pou fer ditor. Alor, linn trouve, linn kone, sazes ki li ti ena, ki si, koumadir, misie la kouma vini anons li, sa pou fer plis ditor ki dibien. Azordi, nou ena bann fason bien drol kot bann dimoun kapav anonse. Hein, madam la pou kriye, pou plore. Zanfan la inn mor. Tou dimoun pou tande, tou vwazin pou tande, pou bizin gagn difikilte pou fer li res trankil. Ena bann dimoun kriye, ena bann dimoun irle. Sa lepok la, dimoun ti pe desir zot linz, ti pe tap-tap zot mem bann kalot. Ena bann dimoun, zot fer bann zafer ki finalman ou pou bizin vinn rekonfort li. Anmemtan, li dan kalamite, ou pa kone ki pou dir li, anmemtan, li pe konport li dan enn fason ki pa apropriye. Donk, sa se bann zafer ki nou bizin fer atansion. Enn dimoun, kan li ena sabar, li ena iman, kouma nou trouve dan hadis, kan enn dimoun ena sabar, so akhlaq mem sanze. Alor, sa madam la inn donn nou enn gran leson. E li montre nou osi ki kan enn dimoun li dan enn kalamite, rod meyer fason ki ena pou inform dimoun la. Kouma li finn dir li sa? Pa dir li to zanfan inn mor. Li finn dir li, be rod rekonpans avek Allah pou to zanfan. Li met Allah ladan. Lot zafer nou trouve ankor, seki pase ant misie madam. Get sa madam la ki leson inn done, zame les nanye rant ant misie ek madam. Sa kalamite la pa finn rant ansam ant zot. Pourtan, sa kalamite la, se zot lakaz, sa zot zanfan, sa. Azordi, malerezman, seki nou trouve, seki ena boukou bann eleman exteryer rant ant misie ek madam. Sa fer dezord dan lakaz. Misie la ek madam, zot dan zot lakaz, lemond la andeor, me still misie la ek madam pa trankil. Kifer? Parski ena eleman andeor inn rant dan lakaz la. Enn call telefonn inn sone, pa kone kisannla inn dir ki zafer, ala misie ek madam pa trankil. Lot la la so mama inn dir sa, lot la la so papa inn dir sa. Zanfan inn lager, misie madam gagn problem. Tou sa bann eleman la, fode pa zame li rant ant misie ek madam. Get sa madam la, kouma linn fer vizavi so misie. E donk, so ka ki ti ete, lot leson ankor, so traka, se misie la, so trankilite. Sa, se bann lexanp ki nou aprann avek bann sahaba de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou trouve osi ki kantite zot ena shawq pou res ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou benefisie so sohbat. Mem dan bann moman difisil kot madam la pe bizin donn nesans, misie la, linn swazir pou res ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou trouv lot lexanp ankor ki madam la, zanfan la pou pas lanwit, li pou plore, me selman personn pa donn li bwar. Premie kiksoz ki pou rant dan so labous, se lasaliv de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. La, nou gagn gran lexanp de tabarrouk, savedir nou rod barakat avek bann kiksoz dan lekel Allah subhanahu wa ta'ala finn ranpli avek barakat. Donk, nou fer dwa ek Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou tawfiq, gagn lexanp, hein, li nou inspir nou de lavi, de zistwar de bann sahaba, e ki nou gagn bann akhlaq ki zot inn amene, ki nou gagn bann bon kiksoz, bann limier ki zot inn amene, zot inn partaz avek nou, e ki nou swiv sunnat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e ki Allah subhanahu wa ta'ala reini nou ansam avek sa bann dimoun la, sa bann sahaba la, yawmul qiyamah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.